Rimchaksoa sakantiko Best Spot Morok YouTube channel-ona. Dakemina dingtangmancha da·ode video tarina aratenga. Ia Musani dialogue-ko da·o knana mo hai. Musani dialogue-ko da·o knana. WhatsApp-rangode viral ong·aijok ide. Unigimin hai video-ko joljol niaina. Aro gital mande ong·genchimode da·ose skang pachang nangni channel-ona re·bagenchim ong·ode mo, channel-ko subscribe ka·bo mo aro video-ko nio like ka·atbo. Sakantikon mol·mola hai bai. Video-ko joljol niangna da·o. Dakemina da·o anga be·enrang aratenga, video-rang tarina man·jaenga, anga video-ko upload ka·atgen mo ja·mano. Gital video-ko na·simang nisotaina man·gen, channel-ko subscribe ka·atna mo. Hai, video-ko joljol niangna, Musani dialogue-ko da·o niangna mo. Hai rimchaksotaia mo sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alde mi sana am·enga nibo ia. Mi sana am·enga. Nibo na·song video-ko joljol. Video-ko na·simang joljol niarimne. Mi sanan changjong hanai. Muskil ong·gen heri, muskil. Mi san changjori. Ai, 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 ai. Maming edit tidit dongjamo ide. Video bini shooting ka·kusa tariataia de. Upload ka·ataia. Unigimin sakantiko video-ko chakchike nina mitela mo. Ge·gimin video niangtaina, video tariatgen do, bin. An·ching jenga skrang sat·enga video tarinama. Game ba kal·jaenga. Game kal·a upload ka·naba. Unigimin sakantiko mitela video-ko chakchike nina mo. Ge·gimin video niangtaina jok. Bye bye.